like endless rain into a paper cup. They slither while they pass, they slip away across the universe. Pools of sorrow, waves of joy, I drift in through my open mind, possessing and caressing me. Buena gente, ¿qué tal? ¿Cómo andan? Bienvenidos a esta primera parte de Across the Universe, uno de mis temas preferidos de los Beatles. Y hoy vamos a estar viendo la intro y las estrofas 1 y 2. Bien, vamos con la intro. Vamos a hacer primero el acorde de re mayor y en mano derecha vamos a hacer lo siguiente. Traten de respetar esta digitación, ¿sí? Estos dedos son importantes. Vamos a tocar fa sostenido con dedo 2 primero. Después tocamos fa sostenido y re con dedos 2 y 5, ¿sí? Entonces nos queda dedo 2 en fa sostenido y después dedo 2 y 5 en fa sostenido re. Después, mi y do sostenido con dedos 1 y 4. Re, si con dedos 1 y 5. Do sostenido y la con dedos 2 y 5. Y finalmente, la y fa sostenido con dedos 1 y 4, ¿sí? Fíjense bien los dedos. Dedo 2, dedo 2 y 5, 1 y 4, 1 y 5, 2 y 5, 1 y 4. Puede parecer bastante complicado, pero a la larga es mucho más cómodo para la mano, ya que requiere menos movimiento. Igualmente pueden saltar acá si quieren. Hacer 1-5, después de vuelta 1-5 y 1-5, pero bueno, esos son los mejores dedos que se me ocurren. Mientras tanto, en mano izquierda vamos a hacer re, y mientras mantenemos el re apretado, vamos a tocar la después. Después vamos a tocar re nuevamente y después la otra vez. ¿Sí? Va a ser eso. Bien, cae el dedo 2 en fa sostenido con derecha al mismo tiempo que el quinto dedo en re en izquierda. Después cae este la solo y después cae este acorde. ¿Sí? El fa sostenido re va a caer mientras estas dos notas están apretadas con mano izquierda. Bien, ahora volvemos a apretar el re y al mismo tiempo tocamos el mi y el do sostenido que dije antes. Después tocamos el re y el si y después, junto con el do sostenido y el la en derecha, va a caer el la nuevamente en izquierda, ¿sí? Y después levantamos el la con la izquierda y tocamos la y fa sostenido, ¿sí? Entonces, todo ese re nos va a quedar así. Bueno, recuerden que si esto les resulta muy muy difícil, lo que pueden hacer es simplemente, lo cual va a sonar muy bien también, pueden hacer fa sostenido con dedo 1, re con dedo 5, do sostenido con dedo 4, si con dedo 3, la con dedo 2 y fa sostenido con dedo 1. Esto es para no hacer estas llamadas sextas, que son un poco difíciles, pueden hacer simplemente la nota de arriba. ¿Sí? Bien. Ahora en el fa sostenido menor, que es el acorde que sigue, vamos a hacer en derecha, vamos a tocar la y do sostenido con dedos 1 y 3 y después la nota si sola. Y vamos a hacer eso 4 veces. ¿Sí? 1, 2, 3, 4. Mientras tanto, en mano izquierda vamos a hacer fa sostenido con quinto. Después vamos a tocar fa con primero, fa sostenido con primero, después otra vez y una vez más. Es decir que en total tenemos 4 fa sostenidos. Primero con quinto, después con dedo 1 y dedo 1 otra vez. Y por cada dos notas de la mano derecha vamos a tocar un bajo con la izquierda, ¿sí? Las primeras dos notas de la derecha caen con este bajo, después las demás caen con este bajo, después nuevamente este bajo, ¿sí? Bien, entonces hasta ahí nos queda el re mayor así.
recuerden que estoy apretando el pedal todo el tiempo, ¿sí? El pedal es muy importante para que quede todo esto ligado. Sin pedal sonaría así. ¿Sí? Van a tener que ir ligando, es muy importante. Y recuerden, si tienen problemas, pueden tocarlo así. Sí, de a una nota en derecha nada más. Esta parte ya se puede ligar más. Recuerden de no soltar el fa sostenido en el fa sostenido menor. Bueno, después hacemos exactamente lo mismo con mano derecha, pero haciendo en los bajos, haciendo la, mi, mi, mi. Recuerden que vamos a hacer por cada dos notas de la derecha un bajo. Y recuerden nunca soltar este bajo en la, ¿sí? Bueno, toco toda la intro. Re mayor. Fa sostenido menor. Y la mayor. Bien, vamos con la estrofa. Tenemos en la estrofa 1 primero un re mayor y vamos a hacer lo siguiente. Tocamos re y fa sostenido con el bajo en re con primer dedo en izquierda. Una vez. Hacemos esto. Estas dos notas y después la. Estas dos notas y después la, ¿sí? Bien, después en el acorde de si menor tocamos re y fa sostenido en derecha y hacemos bajo en si, pero el acompañamiento va a ser el mismo. Dos notas de arriba, nota de abajo, dos notas de arriba, nota de abajo, ¿sí? Después tenemos fa sostenido menor, vamos a hacer el bajo acá y vamos a caer en do sostenido, fa sostenido. ¿Sí? Dos veces esto. Después repetimos el bajo en fa sostenido. Siempre vamos alternando con la nota la, ¿vieron? Bien. Voy del principio. Re mayor. Si menor. Fa sostenido menor. El fa sostenido menor va a durar el doble, ¿sí? Tienen que hacer esto un total de 4 veces. Una, dos, tres. La tercera vez repetimos el bajo, ¿sí? Ahora sigue el acorde de mi menor 7 y vamos a hacer con bajo en mi, acá. Este acompañamiento, ¿sí? Si y re y después alternamos con sol. Y lo hacemos 4 veces. Una, dos, la tercera vez repetimos el bajo. 3, 4. ¿Sí? Bien. Y después, al final de la estrofa 1, vamos a tener un la séptima y vamos a hacer lo siguiente. Bajo en la acá, y vamos a hacer. Una vez esto, do sostenido, mi en derecha, alternamos con la. Do sostenido mi de vuelta, alternamos con la. Después de vuelta repetimos el bajo junto con estas dos notas. Es decir que hacemos 3 veces esto. Una, dos, tres. ¿Sí? Y en el bajo lo tocamos en la primera vez. Y en la tercera vez. Bien. Mientras está el bajo apretado todavía vamos a hacer esto. Cambiamos el mi por el sol. Es decir que nos queda do sostenido sol, la. Después do sostenido sol, la. ¿Sí? Entonces todo ese la séptima nos va a quedar así. Bien. Este compás suena desparejo porque en vez de durar 4 tiempos, dura 5 tiempos. Tenemos 1, 2, 3, 4, 5. Bien, entonces voy a tocar toda la primera estrofa completa. Segunda estrofa. En la segunda estrofa vamos a hacer los primeros 4 acordes iguales a la estrofa 1. Re mayor, si menor, igual que antes, fa sostenido menor,
pero el Mi menor 7, en vez de hacerlo cuatro veces, como lo hacíamos antes, es decir, cuatro de estos grupos de dos notas, vamos a hacerlo únicamente dos veces. Uno, dos. Y ahí va a terminar el Mi menor, ¿sí? Possessing and caressing me. Y ahí sigue el acorde de Sol menor, ¿sí? Bien. Vamos a hacer Mi menor 7. Va a durar eso nada más. Y después el Sol menor lo vamos a hacer así. Vamos a hacer bajo en Sol acá y hacemos Si bemol Re. Alternamos con Sol. Si bemol Re, alternamos con Sol. Y después dos veces el acorde completo. Y rítmicamente nos queda pa, pa, pa. ¿Qué pasa mientras hacemos estas dos veces de Sol menor completo? Vamos a hacer dos veces el bajo por cada vez que hagamos con la derecha esto, mire. Es decir, tocamos el Sol completo al mismo tiempo que el Sol grave. Después cae otro Sol grave solo y después de vuelta Sol completo con Sol grave y otro Sol grave más, ¿sí? Entonces todo ese Sol menor nos va a quedar así. Todo ese último renglón de la estrofa 2 que dice Possessing and Caressing Me, vamos a hacer Mi menor 7 así, como lo dije antes, más corto, y después inmediatamente Sol menor. Bien, voy a tocar la estrofa 2 entera, sería... Bueno, recuerden apretar el pedal en cada acorde, ¿sí? El pedal dura apretado todo lo que dura un acorde en completo. Bien, bueno gente, eso sería todo y nos estamos viendo en la segunda parte. Hasta luego, nos vemos.